Jai Mwambambe Nyunyombe Mbawa Ilunga Suzana wa Ilunga Nikanda Simon Mwena Mwali wa Mwena Nsende Mwena Mumbikayo wa Mwitu Mulela Mwakazali wa Bangalila Musomba Mulela Mwalubelekesaka Mwangantumbi Mulela Mwakando wa Mukendi Mubajana Chimuba Mwavwabula Lelu Mulela Mwamukundi Niloye Katangu Memwakunyi ni Chingo Muganda wa Balibanga Munena Akasonga Nyamwadi bulu mwena bwajinyaya mwetu lelo muguno ajigundi mwedi kajino muganso mulamba bamwanyi bamwamubandanganga nibiyaya wamumangulo mundunda mwenanga shama wabali mwakali mwantamba mwena kasoso wabali mwachela chilombo bantu bonse bavyabya mubwongo nyinda liliyo abantu banyi baba mubwongo wabendelele umuga nyinda mbiyo abantu banyi chitunyo aga nyinda likasaba yama mwena ntumba mwabile bugeno mu bele webebelele bele webebelele yabebe. Sangai wabu twasakidila tudi ku dijiba dia Munkamba anyi mu musoko wa Munkamba kabidi Munkamba udi mutahulula Mbujimayi ni Kananga. Bafika lelu ku Munkamba bua kuyikila kuni bamfumu ba kwetu anu mu ndongamu yetu ya kwetu kakujiminyi kwetu kakujiminyi ni tshiola wenu kaibunena kaibula kadi menji mu mujilu. Ka musangu wanyu wa kumpala wa kusangana mu musoko bamfumu batanu. Mu misoko yonso tubenda tubasangana anu umwa anyi tshindonda kadi mu Munkamba yosangana bamfumu batanu. Nituyikila nabo ndambu ndambu, anu hamianda yetu ya kwetu kakujiminyi. Kadi kumpala kwa kubanga ndongamu njingela bana betu bonso twasakidila batu batulonda batu babanya ndongamu batu batuela menji bwa kwambuluisha bwa ndongamu ya kumpala bwalu katwena nju twambuluisha to binyi ngenzebi Fatshi ani président Félix Tshilombo Tshisekedi chamwa ki mubimanya to ani katunga ambuluisha to bwalu muntu wa ujwa kana to chola ujini Fatshi ani ma uji mwambuluisha bantu bonso batuela moyabu batu bamwambulisha to moyi ndisanka fumu wetu awo wetu awo ndio kaji twambila ko kumwabe tujihenyi ndi kumayi kumunkamba mbakwa mukanya mukanda bakwa kanyinda mu territoire kabeka mwa secteur wala kumunga bishimo yenu munene to mwetu munene tuli basomba kaitwele zambi twasekidila bwa mutu koko bamu bwa tuli mwa kweyele koko bwa bwa mbuti bwa mpinge Katuvu nweyele to? Katuvu tetu ni mwaba to tuvu bajombwaga bushowayi eyo. Nanku kumpala kwa kubanga mwabeu hanyuma hetu aha njiba ja Munkamba. Tumvujja koku Munkamba mulwebishi. Eyo twasikile wabu. Mwakwamba tujina mukaji Munkamba njipanyi musanga nokaji mulu. Ni musanga na maya. Me kaji au histoire wakalaka tuni bamumanye tu. Nyowo jimbe jimbe byongo bukale. Mem. Ndiye ndi mwakwikala ni depuis 82. Depuis 82. Bwa dipingana janja abo bukoko. Kaji twambila ku njimumona bihaho bita bunyi kweneko. Kaji bantu bajilano nzala. Eyo. Tuni mwakujila nzala bwa luta tukatuipetu. Noji mwaku twambuluisha bwani. Tuni mwakujima majimya amukaka suka jibunana nungu. Kina akabuna nungu jimwa kujima bujimi bunana kai. Nyeme isam manga londo kai na gogo. Wapitali minene kabia na gogo. Musam titu no michi ya bulul. Uhetu ututangilanga. Amu dola rene. Hawa ni bijilelo chifuku joka. Wakondo panga. Bakashi babalele bishi. Bakashi. Bakwa bali balelele mu bisuku mu majimi. Balobambula bana aba bakosa myumfuni masele. Tudi tuitabuja mbo dine jidi muita ba mwabeo. Wanga mino di chola nganye. Chola wetu kwetu kwa kujiminyi. Bumuji lusu mwalo anu kwetu kwa kujiminyi. Buno munuko yetu mbimpa pinge kujuka pako. Ni malu wonsu. Nwita bi malu kwetu kujuka. Kujuka. Kaji twetu nyatu tuchina kwetu bwani kujimanga, kujibuloji. Tutulowangana nunka yetu. Kaji mutoka ye mulo mwabeo. Ye mwamba ni enze chintu. Ntutabikashi na ba mutoka mulo kwese bintu nimona batoka bwanyi. Nibalekela ko ibwalu to. Kaji twetu baluba twetu bala ba kweze majimi, kweza na sha mijimu manga tunsonda bibilo bishisi. Yota. Twasekijile bwalu kongule. Abi nchondo achungwila pale muji mumvwe nikujimanga kujitusonda. Tetu tshidi mutusangane tshitukepesha tshionso etshi ki mbua manga to. Bualu kakuvua muntu udi mutumanye. Mbulamatadi kavua ututua mushinga. Mudimu wetu munene ndinyema lubilu kuyi kulala muitu. Nanku diba adi, muntu nasomba bua kuela lungenyi bua kuenza bualu bishi? Bana betu ba bungi banyema mu ditunga emu mbena ne kota nkumina kajima, ukeba kuibaka tshintu tshinene mbulamatadi ekunyenga utuvua nende. Kabena ne ditalala to. Bakuabu mbaye too ne ku Mputu benza malu manene avuabu mua kuibaka nawu ditunga edi. Tudi bapangile amu bua mu bukokeshi bua bavua batutangila kumpala bavua batuteka. Nanku mpindieu tudi tuela Nzambi tuasakidila bua dina diudi muambe adi. Mpindieu kumueneka kupaku ne, tabu ditunga edi diapatuka didi ne bantu bena diadi badielela meji balukila balua bibaka. Chef nudi batanu. Nutu nuetangana? Bikole. Kadi kuena mutumona pawambi amu ne tulua kuena muna amu ne ki mbijimina to so tumona. Tuasakidila tudi ku Munkamba konku yenu yonso ntu nungebejayi ki ntu ngebeja hein David Mukeba mu Zambie konku yenu yonso anyi Tshiola wetu tutu tshina kuetu tutu tshina kuetu. Ki mutudi tuyikila ne ba chef nansha mutu batusokoka munyinyi mu dilonga muinshi mua mua dilonga, kadi tulomba bua bidi batuambila bikala bia tshia bushuwa. Bintu bitu tuenza ebi kabiena bishala anu bua ni malaba eshi malaba mukuabu to, bishala kashidi. Ikala mfumu wamba malu a kayi mutushuiba to, malaba eshi malaba mukuabu ni tumuleja bindidimbi abi. Nansha bana betu babakeba bua tu tubasumbila mpangu ku luseka lua Munkamba, ku luseka lua Mutombo Dikembe, tu tusumba. Kadi atuamba tulua tuasa diba adi mbulamatadi udi ujukila kulu eh, to eh, nungunu diba adi tunungu tuhita bungi pinje diba edi bo kabena basa to pinje anu bindidimbi ebi ni tubaleja wanyi tangilayi bindidimbi ebi nutu bamba nunku bamba nunku bamba nunku. Mfumu anu wewe ndi dikuabu dia kutuambila bua nudi ba bungi eh, kutua nkushilangana bua ni muntu yonso akula atuesha koku henda mianda itudi baluila. Eyo. Di dianyi dia ndekelu dindi ngamba bu mudi udilomba, kadiena dia ditua kumpala ditua kunyima to, ndi nganji kudimanyisha ne dina dianyi meme muine. Eyo. Dina dianyi ndi Biosha Kabanda anyi Mutonga mu Bena Mulombo 1 ku Mayi ku Munkala. Nanku diyi ditudi tulomba tudi tukuela kayanda. Eyo. Wewe muine walu kutumuenekela eu. Eyo. Ambila badi mumona badi ne biuma ne bintu balue muetu munu tuibaka, tusomba tumueneka petu ne bantu aba taku bavua pabu ne bantu. Badi ne biuma, nudi bateleja? Nudi bateleja nuenu badi ne biuma, ba Celeste Mukuna, hein, ba Tatu Kansebu Moyau, Tatu Kansebu wanyi, hein, ba Mutombo Dikembe, les big bro, nudi ba bungi, nudi ba bungi batu batulonda, tushintululayi kuetu. Muntu udi lusumba luhangu muaba eu, katshia wasumba mulekela. Michel Kabango, nudi bindile binganyi? Nudi bindile Felix alua yenza? Bangayi kuibaka kakese kakese. Tudi balua muaba eu bua kudejena anu tshianana, kunua anu tshiayi mu dinda, bualu bukole. Kakuyi mampa, tunua tshiayi ne biskuit. Wewe muamba ibe meme kutuadila tshiomba mu lukoshi wewe muno natshi tshiayi. Ke tshietu tshitu diadia kuneku. Tshiomba unua ne tshiayi? Eh, kadi katumunu mampa. Wafa walua kudi kufula idi penyi? Eh? Ne maluvu a mabu. Chef wadi mbakaji banga? Meme ndi ne bakaji basatu. Basatu? Eh. Ne bana banga? Ndi ne bana badi dikumi ne pa mutu tata. Kadi chef, ba bakaji bungi nangu, bua tshinyi nuenu ba chef nutu bananga bakaji ba bungi? To, tudi tuenza nunku bua kutantshisha ditunga dietu lufundu tupita. Mbatushipe be. Bua kutantshisha? Eyo, mbatushipe be. Walele kuimanshi nansha ka mutua mfindu dikuabu dituku kakumanya. Kadi ba badia bishi, ba balala bishi? Eyo, badi badia amu lutatu mu lukengu lutudi tukenga elu, amu kakasu kakese aku. Kuenza pebe nansha makasa 20, kukuna mitshi ya tshioma, kukuna tukundu, kukuna tumatala, tshikolo pebe kudia amu ndelela ndelela. Mudi muntu udi kanyunyi kadi kambula kudi kasonsa kamue kajikije disu. Amu pawata peba nkasu ibidi isatu. Mpindieu muenu munue binganyi bibikuata muomu? Binganyi bibikuata muomu? Matala adi muomu, tshiomba tshidi muomu, kunda idi muomu, badi muomu, midioku ya bungi nyimuyi bidi muomu, bintu bionso ebi bidi amu etu muomu. Dilombolombo didi muomu? Didi muomu. Tatu Jean Marie Tshibangu mu France, muaba etu udi ku Munkamba. Nyanga etshi mukalenge mukuabu udi anu ne malu etu a kale a Tshisekedi awu, wanyi mumona anu ku munyere mukalenga wetu awu. Wetu awu, wetu awu. Udi hema nganyi? Ndi chef Ntamba Kangonda wa bena Tshilanda, chef wa groupement Ntamba Kangonda wa bena Tshilanda. Muteba wa muya wa Ntamba. Tudi ba mo mayi ha bitala, ba mo mayi wa kanyinyi. Tudi bala bana betu bina badi baya mu bisuku bua bavua koku pabu, bavua kutumuna koku. Bavua ne bivubu nabi bidibu benzela abu bantu ba ku matunga makuabu aku. Banji kuvua kutuenzela kuhetu kunueku ku mayi ku Munkamba. Tuambila ku mianda ya dijiba dia Munkamba. Dijiba dia Munkamba ndilo bishi? Dijiba nya bamba no wewe mumona bienza bu muntu ha mayi aa. Mbiatsha busha o dijiba edi didi ne bukola, didi ne puissance. Wewe ukeba makuta, wewe mowa wanu mayi aa udi uheta makuta momue. Dijiba dia Munkamba ndijiba didi ne bukola bua bungi, ki ngisua udisambakaja ne buanga bukuabu nansha. Ndijiba didi dituka mu mpata muma kalikileni udi mumbuka ku Mbuji Mayi too ne muaba kuena muna dijiba mu njila emu nansha. Mu malu a majiba nansha mu histoire ya bitudi bavua kumuna ne bitudi baheta, badi bamba ne mayi nga bakuatshisha mbula. Bantu baya muitu mu dituta dia mpasu mu munya, bayi bu mu mpata emu badi dinyota ya mayi. Badi mu nyota ya mayi balu kumuna tu mayi tubanga dipatuka tukesa tukesa mu ditshuwa. Munkatshi mua ditshuwa mu dijiba diabu kudiunda, bakuabu bakuabu bambi tudi ba tshinu bungubungu, bakuabu bakabunguluka. Mayi aa akatuka akatampakana, bantu bakafua bikondo abi. Chef udi bidi binga mu bukalenga buebe? Ndi ne dikumi ne pa mutu. Ndi mfumu wa muanda muteketa mu disomba dia mu ngonso wa bukalenga mu bena Tshilanda. Ndi mumvua nuenu bonso nuamba ne nudi bantu badiombola. Bua tshinyi? Bualu katuena ne bimueneshelu, katuena ne tshienzedi tshia bantu badi bamueneka ne bantu aba badi ne bantu to. Kadi Jonas Mungamba situ muibaka muaba eu. Muibaka udi mani muena nganyi? Muena nganyi? Muena nshima. Kadi tangila distance didi mulua kutuenzela tuetu bintu ama ndi nuenzela bintu ebi nibishi ninushala numuenako bu Jonas Mungamba kena muasa nzubu eyi to ivu yenda personnel bu mudi mulue mulelu vulala henyi uvu kalala mu dishiba dia Mungamba anyi vukafutshila nzubu mu Kasai Central. Vundala mu mitanda. Uvua amu ne tshia kulala nanku. Mobutu uvua mukuata muaba kena muibaka to, wakaya kuibaka kuabu ku Badolite, ku Kwado. Mukuata lupangu, wakalua ne helicoptere watula muaba au, wakenda pa mayi pa Mungamba, kadi ki muibaka nzubu to. Mpindieu dijinga dienu didi tshinyi matuku aa? Ndia bavua kutuenzela bintu bidibu batulaya mu projet itudi nayi mu ma, balua kutuibakila bintu mu projet idi president wetu Fatshi mulombesha 150 ONG yenda bantu badi muyikila nabu mu relation yenda mu matunga avuyi wenda wenda uvu ne muvuyi wenda ubambila luayi muetu nundondayi mu signe nabu ma contrat bua kuenza nabu midimu munu mu Congo. Kadi tshiena mona visibilite wa mfumu too ku misoko yetu ya bungi ndi muenda anu njila eu kubanga mu Kabeya Kamuanga too ne aha bua kusangana drapeau wa UDPS mbualu bukole idi anu ibidi, isatu, inayi, itanu. Bintu abi mbila manu kuenu ku Mbuji Mayi aku tudi babilomba. Gouverneur uvua mulua kunueku mulua kutumuna mulua kuendakana. Tuetu ne kuenu tupa petu mpala wa bukalenga udi nende eu wa Fatshi eu tuasa hetu mu nzubu. Kuenu tupa ku mbendela eyi tuela mu mbanza yetu. Ngatshia batuambila ne tuyaya kunutangidila bintu abi ne tuvua kunupa nansha tshintu tshimue katuena bamuna to ku mayi ku munganga. Bushuwa. Tutuakula amu nanku mbulelela. Bavua balua ne gouverneur wa Kananga mu mayi ku mungamba eu. Muaba eu ke uvuabu benza kabidi muyiki, babakuata foto anu mu mungamba eu. Ki nkuanji kujika ngondo ibidi nansha. Ndongamu yetu nya kuetu kakujiminyi to. Tuenze bishi bua kuetu kakujiminyi to? Batutebelelaku kudi badi ne kantu ku bianza bua batuambuluisha koku. Kue muna terrain utshiena amu mujima mudiye emu. Bomu nubibaka penyi nzubu ya mabungu mundi ubibaka ku matu a mabungu? Shefu, nudi batanu. Eyo. Nutu nuetangana? Tudi mu nsombelu muimpe wa buena muntu bualu tshianza tshiebe atshi tshidi ne minu itanu, katshiena ne inayi nansha. Tudi anu bakongangana, belangana maboko. Muntu kena mua kuvuala mupanu mu tshifuka tshiende kauyi ne mukaba nansha. Ke bualu kayi tudi bakongangana, tudi bena muntu. Muntu mukuabu wangambidi ne, Padi usangana mu musoku ba shefu batanu, mumue dihetangana kaditu muaba au to. Muntu ne muntu udi ne tshitupa tshienda, tudi tulua kuya kukungujangana bua kulejangana mianda. Tudi basomba mu ditalala dia bungi bualu katuena mu dikokangana nansha. Tumba kapia. Eh, kapia kakola ka mushu. Ki wewe? Ke meme eu. Ah, shefu Musa Chi. Akosokosa mukuna lubilu. Ah, wewe udi shefu wa tshitupa kayi? Mema ndi shefu wa tshitupa tshia bena Mulombu. Ku mayi ku Mungambe eku. Ku mayi ku Mungambe eku. Bena Mulombu tudi ba shefu babidi, katuena tufuilakana ku groupement umue to. Tudi un ne deux. Ah, mema ndi deux. Wa kudi muaba eu mukulumpa biosha ke wa mue. Ah. Bangamba ne mayi a Munkamba ki atu matahulula Mbuji Mayi ne Kananga. Mbulelela. Pinye bishi nsombelu wenu? Nutu nuetangana? Kupetangana kudi koku amu batu balua kutusongakaja kudi bana betu badi ne biuma badi kulu aku. Batu balua kutusongakaja bamba ne ambayi ne eku tumbuka apa ne kulukula. Aba ne tuamba ape nunku mwanza ngomba tubale kutusongasha. Kai bwa bimpa tubaso bimpa tuselelangana. Bapemba abu tuina bunu bwa bumbuka wabu balu kwasa muno tetu hetu kwa balu ba mumuka bayo kwasa mwa bapemba. Chef udi bakashi bawe. Ndini bakashi babidi. Uswa kukumbasha kabidi. Ah, ndinke bakumbasha na basatu wambenza batano. Bwachi. Bwalu tudi bafu bikole bemuka mwena asa kwemu batushe. Ndio bonso jana tudi bafu bikole, tudi bafu bikole, bikole kulela bana babu. Muka shumoke mwa kulela bana jikumi to. Kadi ba ba bo balele bana jikumi. Bako basatu badi mwa kufa. Penye bigene mulelela mu babu na shibalo kufa basatu washala kune chisumbu chikwa. Bena kongo wayai bena ntanda balumani bakashi ebu bwalu mbwenu izi paka ng'agence wenu wajituminanga mabuki ku mazuwa a mai agence eu udi usanganibwa ku Dallas mu matunga masanga a Amerika mu tshimenga tshia Dallas. Badi banuambuila majitu enu onsu nansha mashini enu. Babifikisha ku Kinshasa mpuila mambu nansha mu tshimenga tshia Mbuji-Mayi ku Tshikapa nansha ku Kananga malandi wa nshinga. Bionso ebi mbwa kunupepejela diambuluisha bana benu badi mu Kasai badi ku Kinshasa nansha miaba mishilashilangana mu Kongo wa Mungalata. Easy Pack udi unukuatshila mudimu kumbukila ku Dallas ku matunga masanga a mwana wa mwena Amerika. Etshiki tshikondu tshia bobumwa bua bena muntu ba mukala bakamwe bua kujula Kasai. Bintu bienu bionso bia kupana bu mudi manga a londapu biamu bia kudima nabi mashini anyi tudiendelandela ni bikuabu badi banuambuila bintu ebi nunku kakuyi lutatu to banutuadila bipankabi twamba ni banutuadila bilukasa. Bikila itatu kadima Alex kunomba eyi kusangisha umwa kashonyi nkama ibidi 14 kashonyi kama chitema ni 96 kashonyi chijengu kama 194. Easy Pack kumpanyi wenu wa sur wakubenga Easy Pack muloji wa dilowa bwetu twetu bonso majitu etu badi batwambwila wanu kudi agence Easy Pack kumbukila ku Dallas mu États-Unis toni ku Kinshasa mpwila mambo mu Mbuji-Mayi wa balengela tshikapa tshia mansamba ni kananga malandi wa kujinga. Easy Pack agence wetu twetu bena Kongo. Tutulenga bwanga. Katetu byanze yetu mbiteke bwa kulenga bintu byonso. Ah? Ma ba pasteur bajikoko simba bambile ni nukwata manga nukwata nyoka de tuinasha mkando ansambi simuvu mwamba. Nasha nzambi mwamba ni banenu bana banyi pano aya ni nukwata nyoka ni tuminyimi. Tutulenga bwanga bwa makuta. Kaji watu jafu wa mtujini makuta. To kasi kujibeni babunyi bakwa bajikulu bajini makuta. Babu akala balu mwa bene babenzela bahita makuta bayi. Aji mema chimwanji kuikala nao. Tetu jini moja mutu kwambila hapo wi. Wambila. Tetu shala mutu jemu. Tetu kemanyika hapo tukula balu fem. Tola joka mu majambo. Ninge bani pete kuchia mwa cha mema kuibaga kunzubu wa mwimpa. Jibo kwetani. Ncho chechi byambulanga napo na shombo ya toni kumika lumbena kafuki. Mwene baba ni champango bikona. Tetu atwene tupani champango tetu tukupeshe bintu utupeshe lwefu lwa bukalenga tusanga fe. Lwefu mudi makuta. Kanya kanya. Ah. Non, ça joue Fachi. Kanya kanya. Fachi mweza malu. Ah, les mamans Liège. Les mamans Liège, système de gagnant gagnant 50-50. Docteur Christine, docteur Charles Katende. Système de wa gagnant gagnant. Ni banfu mbama nya abantu gagnant gagnant. Hein? Gagnant gagnant bish. C'est we wanga wanga chile kujaba luma ufileba kujaba kashi. Moni memulo kwenza bujimi tutu abanyangana. Pa jwenza bujimi sujika bene usujumule bwana ufeta pepa. Tetu fe nje fetu bena muso kwa su tufeta fetu. Katuka tetu tushalo tujila munza we utumbuku yo kumpalata. Ushindu kai wa kweta bujimi ayi ngumvusho muntu musokula kwenza majimi amanena munwemu. Wajuke mwa kweta bujimi. Ujulu yikile ni mfumo. Tonjinke bachafu chabule na kampanda bule na kansana. Mfumo ujuko fa bantu ni nabu kuitunu delimite bule na bwa terrain wuju munanga. Ya pinje wajulu se ujuke beheba mikele ya kalenga upeshi ba mamu babikonda batatu babikonda bamfumo bina ne ba songaluma twele matafa shindai uke bakupeba bana bine ba muso kwetu mwinewo. Bua benze Babangu midimu. kuenza mudimu wabu ani kakuikadi mukuabu udi mua kulua kufika ku diba to. Bualu padiye wenza mudimu wawu udi ne tshidiye upeta, muoyo wende kawakutuma ku buivi to. Kadi nuenu ba chef ba kwetu nukatu ba tondo, udi anu muntu wenza budimu buenda nunku wewe wanyi. Adi bintu biboba anyi? Nutondo kayi nto muabe bintu mbia ditunga kabiena bihatuka to. Bidi bienzeka mua misoko mikuabu. Abi, tumanye ne biobi mua kuenzeka nanku mu ngikadilu wawu udi penda muluawu. Wewe muikale muluawu mu ngikadilu ebe, tumanye hadi muntu wenza mudimu wenda mbua kupeta. Mbua kupeta kuambuluisha ne bana betu bakuabu badi ne miaba ne miaba. Lelu nya tudia makula, bumbuka tuamba ne bukula bua Zambi, ubumbuka mu Zambi buele muetu mu Kasayi emu. Tubudie bidi. Nje buetu hetu tukebe hetu buani bietu hetu bikale biumbuka apa. Bipa abi nansha ku Mputu aku bantu babimone. Mfumu udi bua kulomba mukaji eba luse. Ku tshilema meme muenzela ndi mulomba luse. Mamu wanyi umfuile ku lusa musengelela kabidi. Umusengelela bishi? He, bueneka bua nseyi wanyi mema. Ah, twasakidila, twasakidila. Awa nazoloba na lingala, eza na ndeko na biso moko ya mwasi akomela, oh, bino baluba bomonaka basi pamba. Non, muluba soki alingi mwasi, c'est avec tout son cœur. Hein? Soki batu oyo bayebaka ko charmer mwasi, kolinga mwasi, ko adorer mwasi, ce sont nous les baluba. Jose Mpanda Kabangu, recherche scientifique, twasakidila Mbuyi wa Bilonda, Ubanji wa Tshiendelela, Serge Kanyinda, le peuple d'abord, ambayi bua visibilite wa mfumu mu Kasai. Mfumu udi wenza malu mimpe kulu aku, tuetu mu Kasai katuena bamanye tshidi wenza ntshinyi to. Ulusangana bantu babafuma anu ku Mbuji-Mayi baya ku Tshinsansa bakamba anu malu a mafi. Oh chez nous ça va, chez nous ça va. Ah, nous ça va, au Kasai ça va. Ikala bantu dikumi badia nshima, 50 ukenga. Est-ce que ça va? Ça ne va pas. Tutuambila bakulumpa bonso anyi bamawu bonso batu baya ni mafi ku Tshinsansa. Oh, ku Kasai tudi bimpe ben. Au Kasai ça va. Non. Ambilayi mfumu malu adi ayitakana kuetu. Penye bua dia ndi dikuabu dinyi nadi ndia ne tetu tudi ne tshipapu tshine tutu tukebaku ne tumuna ku petu nzubu ya etage mu misoko yetu eyi, tumuna ku petu mashinyi ikala amueneka dinda ne dilolo bu mushindu udi miaba mikuabu. Maternite. Tetu aba tudi ne musoko munene bikole, kadi mpindieu kamuena muomu, kakuena hopitale muomu. Katuenaku ne nzubu muine wa etage wa tuyende ku muaba mukuabu tuambaku ne tuanji kuya kupita ku petu kapepa. Tumonaku petu bintu bikuabu bia mushindu bu mudi miaba mikuabu itudi tumona ku bimfuanyi to. Mpindieu bua visibilite idi muebeja, tshilema ki ntshietu bua tudi bapeta basokoka to. Pavua makalenge aku ba bende tuangata tuteka bintu kulu. Kadi lelu buetu bukalenge buine bua kulaka mu nkamba, tudi mua kuangata visibilite tubika nayi kuela muinshi mua malalu anyi? Tudi tukengela ne buobu badi ku tshinsansa aku ne mfatshi ngenda bituma ngenda mu diyi diende. Ni mba depute batu basona kabena bakuata muina mudimu awu to. Bualu ki bavua mua kuyi kutuangatshila kulu kutupesha. Bena bakuata mudimu awu to. Tshilema ki ntshietu tetu to. Tudi bananga Fatshi bikole. Kadi wapa bilamba apa. Tukeba nanji kulua muina tuanji tuowa nenda mu nkamba epu. Adia kupenda mankene muvua tatuende wadi. Katshiuangata bukalenge katuyi tumuna bukalenge buetu nyi lelu. Nudi nende dijinga. Bikole. Tudi tukeba kumuela ne panyima. Balua kudima madimi. Dijinga dieba bantu mbaditeleja, kadi tshitudi tulomba kunudi nuenu anu bamfumu ntshianyi, nutulamayi. Hadi bantu balua benza malu mu musoku, bikengela nuenu bamfumu nutulama. Nuenu nyawu nudi batanu, muntu ye mulua muabe bua kuyikila, udi uyikila ne nganyi? Aya ngambila awu, ye mulua bua kuyikila, udi uyikila ne nganyi? Nuenu nyawu nudi batanu. Yeya muntu padiye ulua bua kuyikila, Udi uyikila netu bualu bana ba Isalele si bavua 12. Udi uyikila ne banganyi? Mvidie Mukulu uvua mupenga bonso abu anyi? Nudi bonso batanu. Muntu nyawu udi ulua ukeba kuyikila. Tuamba ne, padi bualu butana bu mudi musoko wetu wonso eu, udi uyikila amu netu bonso. Wayi bua kuyikila ne muntu bua tshitana groupement wende, udi uyikila ne muntu umue. Ke tudi munda bidi mua cite walaka mu ngamba. Groupement yetu yonso idi anu munda mua mu ngamba. Kadi ndi anu nulomba buanyi tulua tuenza matanda, midimu, tunuambuluishe. Ke katuena musoko wa bu metu to. Hein? Eu ville touristique tana tana wetu ka bantu bavua bikale benza kuni batukolonize koku kudi Belge mune bibumba bia nzubu yonso eyi. Tuvua tudia makayebo dituku dia disambombo. Tumuna ku mudi matu anaye koku disambombo ne disatu. Bikalaku bimpe, bilenga bia katshi, apa pavua bena miba balua. Nunku bintu abi bikavua bitubandishe koku mu ka tshipidi kampanda. Mpindieu tudi balue kushala amu panshi. Tuasakidila. Tuende lua makasa, batukebela ku mashinyi balue kutupesha. Bamfumu ba ba Munuende bonso aba bakadi ne moto to. Nanyi tudi tuende lua makasa, bapanga ne dikalu. Ha. Eyo. Eyo. Tudi ne tulala muinshi bua kufika ngabeka mua. Jacques Kalombo le social Jacques Kalombo udi muteleja nkayeba. Bantu bavua bambikila bangambila ni. Ngolo lua kabongo ku Amerika umvua bitu tuamba. Tutumona ku Nigeria muntu ufuma ku Etats-Unis ukibaka ku musoko wa kuabu. Wibaka ku musoko wa adi ni balunda benda. Ah ngavuluki mukulumpa Beni Gaston Mbenga. Adi ni balunda benda. Jonathan balunda benda baya ku musoko wa kuabu bakenza affaire yabu ayi. Kadi betu tuetu badi ani esha bangomba betu abu $10, baesha $20. Mamu udi kasala nansha muesha 20 000 francs. To to tuwekeshangana anu nkayetu. Mpeso wa tshilamba. Yeye udi kasala bu yeye mwanenu. Uba kwenza chiji wenzachi. Uba kuakula na ngombe no mwesha 10 000, mwesha 15 000. Tueshangana mushinga. Kibwalu kai ntumunu amila bwani fachi mumanya bana babu bimpa. Mumanya baluba bimpa. Muluba tabuluka tangila kututuya. Twetu katuibenza chintu mufache muto bidi mubibilwa ni tukenga kabidi bikoli. Mufache mukidiba dia kwenza majimi, kidiba dia kuibaka. Nasha kuyusomba mumbushima ito, nasha kuyusomba kukananga to, nasha kuyusomba kulusambu to. Kukinchasa kuli musomba eshi kwei. Mumanya ni kwetu ni mbintu bantu mbasomba. Hamutu akwantama kutokwalekela mu bank. Batoka benda benza naye mijimu. Atuma kwenu benza mijimu kujibana benu. Tuibakai kwetu. Tuambulushayi kwetu. Muntu ujuweza chintu bwa kweta 1 million jitu kujimu. Ah, papa wanyu. Kasa ye kuweza chintu weta 1 million mungondo mwanyi muchijimu. Mbali bukola. Tuambulushayi kwetu, tulekelai kuyakenza anu kwa benda. Kwenza kwa benda kinku bito. Kaji tutaela kwetu nasha wibaka ushia bantu basomba. Pema nyimanya bantu. Nyimanya muntu usumba lwanu kuibaka shuteka bantu basomba. Muntu jimuteka ulela bana nimba tano. Ujano kudu hawa musomba. Makutamela mu bintu. Ndimbigidibwa. Mujandambu kabodi. Benakas. Mike Munka. Kabodi Junior. Mike Munka. Eyo fumu wewe wanjinyigira neba malo a milambu. Twambilako nutunulambula bishi. Mwana yeya muheta mujimu ndo kumpala. Mulambu wa kumpala ujulambula bishi. Ikala tatwendo ka mufu. Ujuenza bishi. Mwana ye mujiselela. Ujulambula bishi bana benda. Ya kumpala mpala chini nkulomba ani nkwele tosekedera. Mungwele lukonkulwimba. Kadi ndimani bimba bwani dibe didi mwana lelo ene mwakufeta na shumudi mumwimba. Uduanje kupinga namo panyima. Ukutangire chote chenda. Abamina yo Zambi wenu ni bakishi benu bakubuloba bansambi. Kani ka mulwendu nkokaka. Chawaye walo. Kupeshi pendo chote chenda. Wami utuilangana. Kinye ya anyi mule juenda nkayenda tu. Adiba tuilangana. Uba presente chidimwende nachi. Uba pesha. Wabunzolo. Wabumbuji. Bilonde shini mili mudi mudi uyikalangana wenzangana na musango. Bafami udibidia unomaluvu ukwachika. Wela tuyanda. Ubajola nyima pashi. Uchibula nkwasi yabo idibasoma. Yichibula dia nkwasadi muntu yefende kumbelu ikupresente chidibende mwende nachi chimuyile kutubaye kutwaye kupeta mwana wa mwana wakasonga wetu wa kampande wetu mutu twalile chikampande twele matavanshi wewe ndo nzi milimu yende na kwao ichidiko kukutu chikobu bali muri selele kono ufanga bwani to tatu tuko. Anyi mu tshioto tshietu emu tuvua tulambule nunku, nansha mudiselele kuena mua kupanga ka bukulu to. Hawayi ukadi lelu eu uyi kulambula pasteur, ayo malu ebe mua kubuelakana. Katutu bamanye atshi kuetu kuno eku to. Udi upatuka amu ufila amu ulondoshilula amu munuvua nulambulangana kala. Kuetu ku Balubeku anyi kuenu kuneku ku Munkamba, muntu udi bua kusela bana ba muntu umue anyi? To, to, to. Usela yaya, usela muakunyi? To, katshiena mua kuenzeka to. Tshibindi. Tshibindi? Nansha mu nzubu mua tatu kuena mua kulala muomu to. Ah, tshiena mua kulala ne mukajanyi mu nzubu mua tatu to. To, nansha yeye mukushila nzubu uutu kuyi muanji kulala to, kuena mua kulala. Nansha tatu yeye mulue kulala apa nunku eu, mu nzubu udi apa eu, nansha dimue dituku tshiena meme mua kulua kulala panyi muomu to. Nansha malgre mudi tshibi hotel emu. Alors, mes amis, vous avez écouté, c'est très important de l'inceste au Kasaï. Tu peux jamais coucher ta fiancée ou ta go dans la maison de tes parents. Non. Ou ça dormir avec ta femme, mukajeba. Nansha muaneba. Nansha mubangila webo gomba kulala nenda mua tatu. To, to. Nansha bu mudi nzubu wa mufuko tatu wa tatu. Nche mua kuantilila tili ako kuyikwela kuwanyi bua mimi kuikala ndala kunu mukajanyi to. Bakulumpa ndi bateleja, numvuisha koku bana muaba eu bimpa ha tshilumbu tshia bibindi. Ndi mumanya mulunda wanyi mukuabu uvua mufuma mu Canada ulua ku Mbuji-Mayi eku, ye kueta ku nsongakaji mukuabu, yeye ne asankisha koku mubidi kuya boya kasangila anu mu nzubu wa tatuende, tatuende kayi koku to. Tshibindi. Bon, ye kungambila non, nous les Européens, bon, chez nous, nous on connaît pas ça, tout ça, tout ça. Kadi adi anu ni masha baluba ki mimpa to. Ne kabitu bienzeka muine kuetu kunueku to. Kabiakuenzeka to. We muenzi udi ufu, amue muamba bakuakuela. Tumona tatu unanga mukaji, muana unanga enda mukaji awu. Udi bua kulekela nganyi? Tatu alekela anyi muana alekela? Avu tatu muya, muana uvu mumanya anyi? Kavu mumanya to. Avu muana muya, tatu uvu mumanya? To. Kadi hadi bintu bia buena bimanyika, bibilomba bua ne ni ntatu alekelelele muanende. Wikale muye kumpala awu ashale ne mukajende. Nansha bio bina bifumuine bua kuamba kuimpa muana ulekele tatu ulekele bua kakupetshi lutatu to. Bualu pangikala muna muana aku angikala muna mukaji aku kumbelu ningikala ngamba bishi anyi tatu ye mulu lelu ye mulu kumuna muana aku kumbelu udi mua kuamba bishi mukaji aku kumbelu. Moto tuonso tulekela? Na tulekele bua katuka dituelangana muoyo to. Bualu muaba ukadi dinanga. Meme ndi nanga panyi akadi mukaji wa muana kumbele ngwa meme singwa kakwele di. Kwetu kakujiminyi. Ah, kwetu kakujiminyi. Nenu bavye baba nanga. Ngwambele wa kantrayir. Usana vye unanga mukaji meme anyinga nanga mukaji awo. Ah, kimimpa to. Kadi bio bienza kwen katwe bamanyangana to. Patudi tumanyangana tulekele. Kadi twetu katwe bamanyangana to katu dia nunzolu. Katwena bon mpindi meme chena manye bwana wodi muyile mukaji awo to. Ewe kwe mumanye. Meme chena manye wodi muyile. Ani mpindi dibe tudi tumanya muni to. Nansha balunda batuambile tupete nansha par information. Tulekele. Ukosebe makasa tatu akosebenda makwabo. Ah. Banulongolola kabidi. Les amis, vous avez écouté. Tu as aimé une fille, ton papa aussi est allé aimer la même fille. Là, c'est un problème. C'est un tchibindi chez nous. Il faut lâcher cette fille, même si elle est belle comment, même si elle a beaucoup de millions. Fumu, twambila kukunwe kubaba selangana ni makutanga. Baba selangana banyinge bakwanyi mukajwa memo kusela. Bwani nyanyenda kumbushimai. Chino mwakukwambile bwani. Umpesha mili dolari to, ani umpesha buni kampanda to. Kwa kalfani mumuna wa muluhani kumuna wanya bwimpo bwenda afu kufa wanga. Wanga kutafani mushinga. Mukaji katumu mushinga mufunda to. Katuni chitungu chifunda. Bwimpo bwa mukaji nchini, bwimpo bwa mukaji. Bienzedi. Ha? Bienzedi bya mukaji. Nudi batele jani. Bimpa bya mukaji mbienzedi. Wewe kumbelu. Nkankulomba chipese cha bidi, nkulomba mai nuku kuyumpesha. Nkulomba chipese cha bidi, ndambile ku chipese cha bidi echi, bwa kundambile. Ah, kuli bakaji bakwa babatwisha baba yabu bintu matukonso. Bikola, bidi bienzeka nangu. Mo wewe mukaji ke bwa kutusha bintu to. Wanyi meme. Kaka. Amufikala baba batwisha benda tatu. Kwamba? Amu vikale bo batuishe tatu. Mukaji ukutuisha binu wamalomba luse wewe kuyu. Amu vikale batuishe ba tatu bu mutudi nabu emu batuishe pabu kudi ba mama. Wewe mubikila mukaji meyi misangu 3 kayi muloto mu nchilumbu. Meme ni chinto bisi ndi ngwasa. Ah, bitu asikwatu bishika. Bijika bishi. Te meme andi ka bukulu mbinde mbengo enze ka bukulu anyi. Bua kuleja febe nashi wewe musombe febe lelu kwanyi meme. Nkuleje febe umune febe wanka. Mudi chef enze nunku munyi. Wewe uli mwakulu kusunuka kwa mene chef ka umbunde kwende. Mundongeshe mukaji anyi. Chef udi bakaji banga. Mema ndi ne bakaji banayi. Ah? Banayi. Bakaji banayi. Oh. Ulusomba nabo bishi. Nisomba mu nunku mutu basombe mu. Mala bangai kulala mwayo, mala bangai ngalala fafa, mala bangai lala fa, ngai we ngai kuli bidi, ngai ngai kuli bidi. Kaba tuba kwenza bilumbu to. Byachi. Bobo, muntu nguyu yakubwenda budimi, muntu yakubwenda budimi. Mashala ngenza mbukale mbwa fambe. Wandekelo jimbi jimbi binga. Wandekelo ngwa 1980. Ah, baka abantu bakola, bakabashinda. Kaba tumika auto, bakashi babasha kaba tumika auto, mikao. Kadi wewe kuweba. Wewe bu mudi apa, eyo bu mudi mu masamu hachi salufa apa. Eyo mpindi eyo bu mudi fa chef ntumba kafe fa. Eyo mpindi eyo bu muikala na shi bu mudi munemwe. Udi wenze mko mko. Ah, kabena luhangu lumoto. To. Nasho bu luhangu lumo, abu mema ngo organisation wani mema fanyi mu mema. Chef tuambila bakashi bo bahitangana mbibi, bo bayikira mu jiba na ya bahitangana. Badini muchobo. Ha? Badini muchobo kabidi. Muchobo bishi. Cha budimi cha budimi bweto ebu nungo. Bali bobu muchobo amu bobu nga yako. Wewe mufende mukene bo kumpalao. Umanye bani tutu kukwele fa chisuku. Uvuta kabidi bintu bya bungu. Wewe muhenda mukene ba mumoni. Bakwele fa chisuku meme njamulalo nungo bali bakujula umwe ba mu bayene. Pinye kuli bama mbetu ba badisombele. Bana babalambulana bishi muboba na yamba babalambulana bishi. Bana. Sikuli mukaje bwa kumpalo oli musai. Bana be bonso wabo mbamanya amu ntatu nye nye kimo mukulomba bonso bijambi ani meme. Nye wo mufwa. Ndi baba banshi kulambulanga. Twasakidila kwetuka kujiminyi tibalo alumalo twa kwetuka kujiminyi tuseka koko ndonga muyetu ya muchiluba bigenda tukala tuseka kadi itulongesha kutu tuyankwe ilele bana bakabenda bajimina mwana kai mumanya kwa butonyi wa kisamba kai fana bayakananganga na tatu ni mwana bananga mukajumwa kabe bamanyanga to bibi ni nyo bana bakasha bakomplikanga na henu legera bintu abe kimimbo ulimanya bimpa bwanyi mukalengeo ndatwenda muntu kampani kayi ujenda anu hatukanenda kwani mwambile mikonye batuambile baba twenzela njile we mwenda njile kwani mumuna lelo chilamba ncho chachichufuka kakwena njile uli mashine ndele tetu kwetu kune kutuli amu tubasungule député tumusungule ukebwa kwa yuya wamani binamba ya nyama ya yoyo amani kumusungule kwaje kesi twashada mbufu nulu kabida musango mukwabu kabida kadi baji habu habu ini fachi chama batu bamwambile binganyi to bamfumba kwenu bachibalala mu mitanda pambedu kadi ku Nigeria we muya miso ya Nigeria wo mona nzubuji fumusomba ati mukabu tukatulala hanshi tukatulala lusele habiata baba bamba no chef ye mulala hamusa bijila bibijimine ka go respecte ya kushima ha abu mfumu mbwa kala bwa penya mbwa dibe divuka babanji kwenze banji kwenze misoto kubu mfumu wabo njaka benze misa mfumu fala bayenzera mwetu mumbujima ye kaka mfumu alalenda musi kabili wa mufite kabili wa wumbuka kulo ni kunshi kadi chef nene bine ni bihaho bunyi nungwe chef na shoma kai 5 hectares kai 10 hectares ja bujimi pinde fanga dikwata ndingenze na dibishi ndingenze na dibishi bibi we mutana bana betu bonso ababadi mbapanda mbapanda ni twamunda byanze bimbi nyanka nungu ni chef ni chanze nungu chika chichitegete moni tumunda twawundu tufungu bintu abi mijimu mikola unangele mutuli basombe mutu tukungule munde muku yime misango uli mwakubwele munzu mwini ni mamwa mamu mulala naye mbanshu uyu mwini miku mutokoma Zambi enza koku bintu bitu twakule bilenga koku bantu hamoyi bibienza bimpa alo mutu tuiba kanzu ya ba orphelin mutu ka kuibaka bwa ba chef kanzu kwelele ku chef we menshi bwani jibiri kwa buni ntuluko kwa chef. Kwa chef nkokwaka bantu bakutana mwene batana chef ah ka chef wewe tabu wakwile mwa mkumbuju mai ne raison eh chef wewe wakwile mwa mkuchi instance ne raison kuchi instance chene mwa kufika kuchivalu cha ndege ni munje. Ah, chef ke ba kufa je. Tive tukumune be tukuchi instance. Ah, to chef ne tulamina ibishimba. To kongo yekusomba koko to ne bani kunyungulu kufanye. Tulamina. Umfa munu kuchi mumu kufanya sho ku ntani. Uke bambo ani to ngashi kumune ku chef ani tuini ndamute mimi chene mwa kumune kumushi kwandeka. Twasekejera. Chene mujende kwende mudo chene mwa kumune ku ku ntani. Eh. Eh, echin caméra drone, caméra kamulu. Katika kuno tani. Eh. Kati bala na. Wetu hao jina jani Frank Chola. Ndi mufuatudi wa kalanda musenga wa binji jimbi mubitachi wa dipoku ndi muditunga dia kongo wa mungalata nangananga mu Kasai ndi mwenza tudiombetu mutuipachi letu kuzanjika nyikadilu ya baluba kulwisha bundu bwa mwakulu wa chiluba kumanyangana baluba bonsu pakuikala bamwe kwambulwishangana twetu bonsu lumono lwa tudiombetu ndwa kwambulwisha baluba bonsu badi bamwangala kabuloba bujima bwatuikala pamwe ni nyikadilu ya kwetu bwa kubenga kuhwa moyi kwetu kundela kwetu nku Kasai mu province wa Kasai kakudibitala bijanza kusama province eudi munkachi mwa ditunga mukosolola kacha kuchidimu cha binunu 215 mu bitupa bisatu Kasai Oriental Lomami ni Sankuru badi momu bwa byapalukama 91 mbaluba badini nikajilu yimwe mwakulu umwe ni muji umwe province wetu mubanji mujama fer malakit kadi badi mu province eu mbalanda bafela bachaye bena kongu bonsu kubulanda bwabo byonso ebi mbifumina kubulombodi bubi bwa kale lukota ni kubenga kumweka kwa mbongo kibwalukai bena Kasai mbamwangala mundonga yetu tujitwakula bwa kutanta kwa bena ntanda ne nsombelu mwimpe mu Kasai mutoke Kasai kakudibitala bijanza kusama katupa ketu kabuloba kadika yamvula kengelela njingenza documentaire ndonga muya ngikadilu ya kwetu bya kuseka sendema ngumu anyi maluba umwakulu wa kudibela chiluba cha bankambwa malongesha mu manai mianda ya lelu lelu anyi mapya mapya imyanda kabukabu idiyenzeka kwetu Frank Chola wetu ntujomba twahaluntandala mu YouTube tudidishinga ni jikwachisha dienu Frank Chola wetu ntujomba tujitukumwila mu Kasai Oriental bonsu pamu bwa kuzanjika kwetu kakujiminyi mwamba baluma mwamba bakaji Frank Chola wetu bonsu.